Сыктывкарса коми культура шӧринын талун абу йӧза. Буракӧ, тадз ӧні быдлаын. Онлайн. Залын сӧмын жюри. Найӧ кутасны донъявны коми кывъя КВН-ӧ пырӧдчысь котыръяс. Ворсӧмыс сиӧма Сыктывкарлӧн тшупӧда пас 240 во тырӧмлы. А нуӧдӧ ворсӧмсӧ главнӧй ижмаса бандерлог Григорий Пыстин. Экран вывсянь. Красноборсянь ковмис петны связь вылӧ, медым юркарын юргис коми КВН. Да сӧра, дерт, ачым мырдӧн эн вӧзйыси. Вӧзйыси Сыктывкарӧн да шудӧйлы ог эскы. Ме ӧд жӧ бара К, В, Н, Н, К, В, Э, Н, К, В, Э, Н. Видзӧдысьяс и жюри дасьӧсь видзӧдны. Таво венласьӧ вит команда: «Километръяс», Эжва йывса «Бабаяс», Кӧрткерӧс районысь «Одыбса репас» да «Коланторъяс», Коми-Перым кытшысь «Кашкавда». А медводдзасяньыс, кор котыртім медводдза карса коми КВН-сӧ, шуим вӧчны командасӧ, ворсӧмсӧ восьсӧн. Сы вӧсна мый повзим, мый а вдруг миян дзик кар вылас сымда командаяс оз чукӧрмы, ворсӧмыс оз артмы. И медым позяс корны этшаджык ворсысь командаясӧс, томджыкъясӧс, кодъяс озджык на кужны, пырӧдчыны карса конкурсӧ и ассьыныс кужӧмлунсӧ, сямлунсӧ водзӧ кыпӧдны. Пандемия вӧсна таво конкурсыс мунӧ выль форматын. Участникъяслы вӧлі сетӧма гортса удж: дасьтыны 10 минута шылада видеоролик. Конкурслӧн темаыс — Сюзь Матвейлӧн быдтасъяс. А донъявны уджъяссӧ кутасны Коми Республикаса Савин нима драматическӧй театрын ворсысь Дмитрий Греченюк, «Юрган» телеканалын национальнӧй телевещание юкӧнын веськӧдлысь Александр Пивкин да «Чушканзі» журналлӧн шӧр редактор Анжелика Елфимова. Аня, миян КВН. Менам отчёт. Ой, месячный отчёт, годовой отчёт, полугодовой отчёт, век кутшӧмкӧ отчёт, запрос, письменный запрос, устный запрос. Сӧмын мӧдӧда. Некор даже КВН-ӧ. Вот оно. Стоп, стоп. Так, всё. Колӧ уджавны, уджавны, уджавны. Во пом, во пом, во пом. Понимаете? Пройдите, во. Ага. Тырыс отчёт. Отчёт. Всё. Паша дорӧ! Паша! Паша! Кор нӧ Пашаыс? Алло. Видза оланныд! Сыктывкарса администрациялӧн постановление серти шӧр уличаясын балкон вылӧ трусик ӧшӧдӧм колӧ сӧгласуйтны. Сетам тіянлы куим лун уберитны. Ой, яда, оз удит косьмыны. Нинӧм ог тӧдӧй, тайӧ дедлайн. На, тайӧс ӧшӧд жӧ, эг удит. Дедлайн, нинӧм оз кыв тэ вӧсна. Куим лун мысти кӧ кутас ӧшавны, янӧдам Инстаграмын. Да дедыс асывсяньыс нин Инстаграмасис. А снимитанныд да ыстӧй снимоксӧ ватсапын. Тайӧ ватсап вунас. Ватсап, Инстаграм — тайӧ стӧвыс тӧрытъя лун. Талун бур йӧзыс ТикТокын да Телеграмын чилитӧны. Вай фотографируйтчам. Но всё, дедук, Телеграмын зачекинитчим тэкӧд. Эг на да. Лично кӧ ас йылысь сёрнитны, мен тайӧ эз вӧв КВН. КВН-ас, но, быттьӧ КВН руыс эз вӧв, но тайӧ дзик выль удж, и выль формат, кор ми сцена вылын, шуам, КВН-асям вӧлі. Сэтӧні быттьӧ и, но, дерт, и ворсам, и сэтӧні быттьӧ миянлы колӧны вӧлі именно вот мед стӧч шмоньыс, шуткаыс мед стӧча юргис. А татӧні вот видеоас, кыдз ми казялім, вот именно вот колӧ ворсӧмыс. Мый нӧ нинӧм он шу? Быттьӧ нинӧм он тӧд, он кыв. Нинӧм он кыв. Но французскӧй дукын душитчы да он кыв. Матыстчышт, нинӧм он кыв, вот люба. Но, ну-ка, и тадз дукыштны. Нинӧм он кыв. Тэнад тай, чудеса дивӧ, коронавирус? Эн вай сӧр, ветла больничаӧ, дойтла. Кывзы, мун, эн матыстчы. Медмустӧм йӧзсӧ первой кытшовт. Медмустӧм йӧзсӧ. Но, сідзкӧ кытшовта. Но тай. Анна, тэ! Эг кӧ шыась, эг и тӧд. Мый тайӧ? Да, мыська тайӧ юр и туша, мыська бӧр и мыська водз. Со, видзӧд, мыськӧ пӧрысь, мыськӧ том, сетӧ кык пӧвста объём. Аддза, аддза. А мыйта панмин? Быттьӧ сюзьматьмӧйӧс аддзи. Оз нин ло озьы сійӧ, оз. На вот тэныд передоз. Мый ме тайӧн вӧча? Но-ка, вӧвлысь сьыла, шыбит ылӧ. Аддза, кутшӧм чӧскыд догыс кылӧ, только шулы. Да, чӧскыд. Рочӧн кӧ, эффектыс во, шыбит ылӧ. Где-то 20 кило. Дарю. Ми эськӧ первойсӧ ышмылім, кор вӧлі ог на тӧдӧй, мый бергӧдчас тадзик олӧмыс. Первойсӧ ми ыштылім, зэв вӧлі окота бара ветлыны карӧ, всё равно сійӧ мӧдпӧлӧс сынӧдыс весиг, наверно. А кор сэсся шуисны, мый лоас пӧ онлайн, быттьӧкӧ и кыдзкӧ абу интереснӧ сы выйӧдз. Но Ольга Ивановна Камаева миянӧс ышӧдіс, и ми бара на чукӧртчим, и бара на кутім думайтны, кыдз эськӧ позьӧ вӧчны, медым вӧлі интереснӧ. Дерт, гажаджык вӧлі, если кӧ ми петкӧдлім йӧз водзын, мыйла сійӧ сэки всё равно мӧд ногаджык сійӧ кывсьӧ, сійӧ кор сценасяньыд нывъяс миян выступайтӧны, нывъяс, зонъяс, сэки быттьӧкӧ асьныс ещӧ на батарейкаяс моз сэтӧн доналӧны, чайникъяс моз заводитасны пуны. Зэв интереснӧйӧсь. Коми морт, ме коми морт. Виштор, Виштор. Тӧдан, мый менам ыджыд мамӧй вӧчӧ? Сійӧ важся маскаясӧс мыськалӧ. Висьтала, кыдз сійӧ ставсӧ чуктӧдіс. Выбор бӧрти важ маскасӧ чукӧртіс. Раунд. Тэ менӧ кӧсъян сійӧн шензьӧдны, менам СССР-ся пакетъяс ӧшалӧны. Йоу. Чолӧм. Чолӧм. Няньтӧ пӧсьтӧмӧн гӧльлін, эн? Маскатӧ. Перчаткитӧ эм? Эм, сейчас пасьтала. Ӧдйӧн, ӧдйӧн, ӧдйӧн. Температуратӧ мерайтам. Шогмас. Резыштам. Кӧ маскатӧ лэдзлӧ да вомтӧ восьтлӧ. Висьталӧ А. А. Висьталӧ Ӧ. Ӧ. Висьталӧ Б. Б. Шогмас быттьӧ тай. Ну-ка, дукыштӧ черисӧ. Некутшӧм дук абу. Некутшӧм дук абу. Ну-ка, китӧ вайлы, пӧрччылӧ да. Вай мунӧй татысь, тіян коронавирус. Мун, мун, мун. Первой сценарийсӧ ыстім, вежышті пӧ, мыйкӧ пӧ не то. Сэсся пукалам командакӧд, колӧ, мися, воӧдзыс пукалам, ставныс уджалӧны. Пукалам, думайтам, вот бӧръя лунъяснас нин уже став мыйкӧ воны кутіс юрӧ. Вӧчим, ӧтик лунӧн ставсӧ снимайтім, йӧзыс, конечно, вӧлі видзӧдӧны одыбсаяс миян вылӧ. Но мый сэсся. Юаласны, мый КВН снимайтам, таво тадзи выступайтам. И сідз ми ылі-вылыс Эжва сиктын и, о, морт! Здравствуйте. Сюзь Матвейлӧн челядьыс ті? Лоӧ чукӧртӧма матӧ 1 миллион биоматериал образец. Миян киын конверт. Конвертас вочакыв. Коді жӧ Сюзь Матвейлӧн быдтасыс? И сідз. Ме сідзи и тӧді. Пӧшти ставныс ӧти тшупӧдынӧсь мунӧны. Менам зэв шензьӧдана тор вӧлі, ме эг чайт, мый тадзи лоас, сы вӧсна мый ме гоз-мӧдъясысь сценарийсӧ видзӧдала, думайта, но таяс вылынджыкӧсь, таяс улынджыкӧсь, таяс, гашкӧ, вот татӧнӧсьджык. А видзӧді да, но сійӧ сэтшӧм сэтшӧм лӧсьыд сьӧлӧм вылын и сэтшӧм нимкодь, и колӧ шуны, мый эм миян сэтшӧм командаяс, кодъяс ёна вылынӧсь вӧлӧмаӧсь. О-хо-хо! Виль вӧлӧм челядь! Тэ кытчӧ пырин, а температура тумпас мерайтӧ. А маскасӧ? Но, челядь, готовитӧй меным кывбуррез. Кывбуррез тэнад, кывбуррез, ме письмаас мый гижи. Козьнав меным туалетнӧй ва. Пасибо, тэн ыджыд-тӧ, ой, лунӧн и пижгача. Но а ме мый кори? Корона. Но чтоб принцессаӧн лоны, а тэ? А ме мый кори, а? Пистолет пулькаэзӧн. Но, а мыйла тэ ме этӧ сэк козьналін? Да, на, ассьыд подароккетӧ, козиннэтӧ. И мун кӧ тэ пенсия вылӧ. Кутшӧм пенсия? Сійӧ отменитісӧ. Мать вети, быльӧ-мыльӧ, но-ко вай пистолет жуктӧ. Ёнджыка ме сералі ӧдйӧсаяс коланторъяс вылын. Мыйла? Ме гӧгӧрвоа, мый километръяс — найӧ метръяс. Ме аддза, мый сэні вежӧра йӧз, кодъяс, ну, журналистъяс унджыкыс, да. Найӧ тӧдӧны мирас обстановкасӧ. Вот. Тӧдӧны шуткаяссӧ, коді мый интернетын, шуам, ветлӧ, да. Коланторъяслӧн вӧлі мӧдтор. Кутшӧмкӧ вӧлі, да, вот, кутшӧмкӧ мӧдпӧлӧс юмор. Вот кор друг тай шуасны мыйкӧ, и тэ сэтчӧ усян. Вот сэтшӧм юморыс вӧлі. Быттьӧ сӧмын на вот ӧні чужис, вот налӧн деревняыс. Абу кыськӧ на босьтісны, естественнӧйджык кутшӧмкӧ вӧлі юморыс. Коми сиктса юмор. Дыр вензьӧм бӧрын донъялысьяс шуисны коймӧд места сетны Одыбса репасъяслы. Мӧдъясӧн лоины километръяс. Медводдза места босьтіс коланторъяс котыр. Медбур ворсысьӧн лои коланторъяс котырысь Юлия Попова. Ме даже, но, ме уджала продавецӧн магазинын, ме быд йӧзкӧд, быдӧнкӧд верма подход сетны. Ме ог тӧд, ме дзоля дырсянь нин радейта сцена вылын выступайтны. Некыдз эг думышт, мый ме лучший игрокӧн лоа. Колян вонас висьталісны да зэв рад вӧлі. Таво ещӧ на радджык. КВН-лӧн тавося ворсӧмыс петкӧдліс, мый позьӧ сійӧс нуӧдны и онлайн. Но век жӧ ворсысьяслы колӧ оз лайк, кыдзи пасйис Анжелика Елфимова, а зал, сцена, видзӧдысьяс, налӧн клопайтӧм, серам да нюм. Чайтам, мый регыдъя кадӧ тадз и лоӧ. Тіянлы памятник эм. Изысь керӧм олас кузь нэм, кӧть и ӧмиян пуысь вӧчӧма, но Европа ӧшинь пыськӧдӧма. Ті Иван Куратовӧс пыр пыдди пуктат важӧн и дыр, медводз гижисьыс миян Лихачёв, керӧм пластикысь, мед тӧдас том улов. Тшакысь переулок ёна Сыктывкарас гажа лоӧма, а Кудымкарын тшакыс быдмӧс вань, весиг рыжиклӧ чулӧтам фестиваль. Тіян ошкыс ичӧт да кос. Видзӧ коньӧр киас мад оз, миян кар шӧрын сулалӧ жӧ ош, и крышуйтӧ сійӧ вына Кудым ош.